Hparao hkawhkam gaw consider as the giver of life. Hparao hkawhkam gaw asak jaw lu ai Egypt garai re ngu nna mying kaba ai. Dai majaw Karai Kasang gaw asak jaw lu kun ngu na magam hpe yawk sat gaw. Dai jaw Passover, ta u dat hkat woi. Asak jaw lu kun, kai nanhte dai hpe, Hparao hpe naw naw ku i. Ma lu dai wa gaw na, human worship. Worship can be reduced to meaningless. Mai byin e, yu ga yang. Worship can be reduced to meaningless custom and tradition without value to worshipper. Nawku ai ndai gaw, nawku daw jau nga ai hpung masha ni, masha ni hpe akyu n jaw ai sha mai byin mat wa. Shocking news na. Hpang gara hku byin chye i nga, the truth ngu ai tengman ai hpe n jum da jang, gale mat wa. Whether it is in religion or ideological commitment like communism, socialism. Communism wa rai rai, socialism ni wa rai rai. Gade ram wa dagu kaba kaba. Gara hku wa galaw galaw, bada ye wa rai rai, hpa wa rai rai. Original meaning nhtan shai mat wa ai hpe mu da lu ai. Yawng hte nawku ai law, nawku ai law, nawku ai law nga na become meaningless. Meaningless. Htum yu wa, hpa lachyum n pru wa, no effective. Okay. Dai majaw, ndai nawku ai, how dangerous can become? Ndai nawku ai ngu ai, grai wa, tsang ra gaw langai mi tai mat ai. Hpa majaw nga i, even in the religious Christian community, nang gaw sa sa ya, anhte hpe rai sai. Anhte a hpung kata kaw nan, Hkristan ngu ai hpung kata kaw nan, hpa baw byin wa ta nga yang ai. Worship has become many places just form, no reality. Hkrang sha nga mat na e, kaja Karai Kasang hpe nawku ai lam nga mat. Nang gaw chyi mi hti ya lu ga, 7 hte 8 pyi na chyum laika hti ga, gai gaw, langai hkawng masum. Sawt ai ni e. Rai sai, chyeju hte shakring naw, nga ga. Ntyen hte, ntyen hte ngai hpe hkungga timung, nang gaw gai ahkyak ai lu. Madu Yesu tsun ai ndai ga. Ngai hpe hkungga, sa hkungga jaw nga nang gaw. Rai timung, nang gaw dai, tinang a myit gaw ngai hte tsan gang malu ai. Ndai hpe dai ni gaw agyin sa nga ma ai. Myit tsan mat gaw, hkumhkrang gaw du taw ai tim myit tsan gaw. Nambat 8 hpe rau hpe chyawm hti ga, masha ga masum hku sha, sharin shaga na nga ma ai majaw, shanhte laman nla ngai hpe nawku da myit ai. Man's ideas, program ni mana maka gaw, man's idea, dan jaw, religions, many things to do. Law she law, ati, nawku ai lam n nga law. Ndai hpe ngu ai, Yesu gaw. Mahte laika daw 15 kaji 7 hte 8 nga ai. Their hearts are far from me. Ndai mai byin ai, yu ga, is that possible to spend hours? Hkying 2, hkying 2, hkying 3. Karai Kasang tsun ai, completely useless. Hpa majaw nga yawng hte gaw, taught by human. Masha idea hte galaw ai nau law jang e, Karai Kasang a man gaw kaman di ga tai ai. Gun sawn yu, dingsi kasha ni, hpyawng tai kasha ni, dai wan hkut zawn re ni, ting tang, ting tang, tang tang, nga ai Karai Kasang rai sai law ya, nanhte a kaw galaw hkyen nga ta ya. Tsun mayu gaw a kaw ta nga yang e, we are lost connection with the real thing. Dai real thing ngu ai langai hte anhte nhtan shai mat, kachyi dai gaw, galaw gaw, akyu galaw ai timung, dai reality hpe wa n lu la mat. The danger of worship. Anhte nawku, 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 ndai nawku ai gaw, anhte baw gaw majaw ai hte rawng mat ai majaw, we stop worshiping God. Karai Kasang hpe n nawku mat ai, nawku ai, nawku ai nga yang, Karai Kasang kaw n du mat ai, n nawku mat ai hte ngu ai. Anhte yawng ji hpun bai hti ga i, ngai hkawm sung. Anhte a yubak ni gaw ndai gumrawng nawku nga ma ai. Nanhte chyawm gaw nawku ai shara, Yerusalem mare e sha rai nga ai, nga nna tsun ga myit dai, ngu mu ai. Yawhan laika daw ba 4 kaji 20. Hpa baw da nga yang e, Myit gaw, nang gaw a kaw tsun na ta nga yang e, Madu Yesu hte Samaritan num gaw hka htu kaw hkrum nna e, ga shaga taw nga ai rai nga ai. Dai shaloi e, num tsun ai gaw, anhte a ji wa ni gaw ndai bum e nawku ai. Rai nna she, ndai Yerusalem mare, Yerusalem mare e sha rai nga ai, ngu ai ndai nawku ai ni hte myu n hkawm nga ai. Ndai hpe anhte a ging sa nga ai. Mountain worship hte Jerusalem worship ngu n hkawm nga ai. Dai gaw mountain worship gaw Samari amyu ni. Dai gaw Yerusalem ngu gaw temple nawku htingbu nga, ndai gaw Israela amyu ni. Ndai Karai Kasang hpe nawku ai ngu nna e, ndai myu n hkawm nga. Bum nawku ai hte, nawku jawng nawku ai ndai n hkawm nga. Ndai yu ga i. Jews say, "No, worship should take place where Isaac sacrificed by his father." Ju ni gaw, bum kaw n re, Karai Kasang hpe nawku ai nga jang gaw, nawku htingnu kaw she re, hpa majaw nga dai nawku htingnu gap da ai shara kaw gaw, Abraham gaw Isak hpe sat ai shara, nawng ya ai shara, nga nna claim galaw na dai kaw nawku jawng gap ai. Nang nawku dang yang, gara kaw n mai nawku ai, dai nawku htingnu kaw sha mai nawku ai nga nna, Israela gaw dai kaw tsun ai. Samarita, Samari amyu ni mung, ndai bum kaw she Karai Kasang hte Abraham hte htinglu htinglai ai shara re, ndai kaw she mai nawku ai nga nna claim galaw. Dai majaw, do you know that this is still with us today? Dai ni, anhte kaw mung, ndai gaw masha ni nga ai. People think that cannot worship unless we go to certain kind of buildings. Htingnu ngu ai lama ma de n sa yang gaw, nawku ai ngu gaw, n mai byin ai nga majaw, ya ndai bang e, n mai byin ai nga majaw, a baw ta nga yang gaw, ndai kaw sha she sa mai nawku ai nga majaw, ndai kaw sa nna e, kaga kaw bai n nawku mat sai, nawku jawng ngu nna wa ai hte, you stop worshiping God. Bungli kaw n nawku sai, tsi hkung kaw n nawku sai, Karai Kasang hpe. Nta kaw kyu n hpyi sai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai n tsun sai. Dai hpe location worship ta dai hpe. Anhte ni, dai majaw bungli kaw sakse n lu madun ai, dinghku kata kaw n lu woi awn mat ai. Why? We thought we worship only here. Anhte shadu ai gaw, nawku jawng gaw, sa nawku ngut jang, ngut sai shadu gaw nga. Ndai wa gaw ta, location worship, Jews ni hte anhte maren sha naw re, Samaritan ni hte maren sha naw re, ndai hpe anhte sharin la lu re. Ga, ndai gaw, grai mauhpa ndai langai, nang gaw ndai mosque masum rai gala mung gaw re, ndai Uttar Pradesh na gaw re, ndai Ramkot ngu ai bum ntsa gaw re, Ayodhya debate ngu ai gala mung gaw ning kaba di lai debate, debate ngu gaw, ga tsun na nga lai mayak manghkang kaba. Hpa baw ta nga yang e, ndai hpe gaw, Babri Mosque nga ma ai. Ndai Babri Mosque gaw Muslim hte Hindu hte a ginnu hkat ai, ndai ginnu kashun hkat ai wa. Moi ji woi ji wa grai na kaw na kashun hkat ai. Ya, Muslim ni a sat gaw 2000 jan sai. Hpa majaw, ndai kaw sha mai nawku ai nga majaw byin ai. Location worship. A gying sat hkat ai yu. Anhte sa wa yu. Ndai anhte moi kaw na, anhte a ji woi ji wa ni, law da nanhte a kaw sa claim ai. Kadai mung shanhte claim la, hpa majaw nga shanhte gaw mixed community re majaw. Mying gaw moi de wa gaw nga i nga yang nga. Moi de gaw, ya gaw, Babri Masjid nga re. Moi de gaw nang gaw Masjid, nang gaw je, nang gaw Janmastan nga. Ya gaw nang gaw shi, ndai hpe a gying kashun hkat gaw nga. Kai gaw yu dat yu. A gying hkying hkat ai, masha a gying sat kau ai, nang gaw. Location worship. Dai majaw anhte myihtha kaw mung Karai Kasang hpe n nawku mat sai. Hkrun lam hkawm tim n nawku sai, hpa majaw, nawku jawng kaw sha nawku ai shadu ai majaw, bungli kaw mung n nawku sai. My God. Ndai nawku Htingnu gaw, sa nawku na wa mat ai shara n re tsawra ai wa ni? Sa matut ai shara she re. Oh. Nta gaw nawku taw nga ai, ha? Ngai n-gun n lu law, manang ni gaw sa nawku taw na, ngu ai shara she re. Ya anhte buga hpung galaw wa na, kaba ai shara de galaw sa wa na nga jang e, sha sa nawku ai shara ngai gaw, galu kaba na lam n nga. Nta kaw nan nawku dai majaw, ya n bai htum ga, ya ndai gaw, ya n bai sai. Yu anhte, ndai Htingnu ngu ai shara kaw e, nawku ai ngu ai shadu kau jang e, shinggan pru ai hte, nawku jawng ngut ai hte, nawku mat sai Hkristan ni lawm a Karai Kasang hpe n kam sai, n yu sai, ndai hpe ngu taw nga ai. Far away from me, ngu Yesu tsun ai. Jesus destroyed the whole things. Madu Yesu n hkawng yan hpe cancel wu ai. N hkawng yan n jaw ai. Dai majaw a maw ta, Htingnu hte seng na nga wa jang, shi na gwi gwi rai wa, masha gaw, ndai Htingnu ngu su occupy tai wa le. Ndai gaw shi lu nga ni na daju gaw na, sa hkai nga dai gaw na jang, o byin wa ta, asak i si na ready. Dai hku byin ai. Dai location worship dai hku byin ai. Nang Madu Yesu tsun ai yu ga, hkun ngai bai hti ya hte, ngai hkawm sum, Yesu gaw, rai sa, ndai bum e mung n re, dai Htingnu kaw n mai Jerusalem kaw mung n re, Yesu tsun kau sai. Wa hpe nawku na ai, na aten gaw du na ra ai. My God, nang yu, nang gaw bai yu ga. Dai yu, ndai Samari ni wa gaw ta, bum ntsa kaw she nawku na mai byin ai nga na, bum kaw sha nga ai. Jews ni, Israela ni mung nawku htingnu she, ndai shara re ngu na ya dai gaw, masha ni bai gaw ya le, dai majaw dai gaw, gasat taw nga, anhte gasat taw nga, ndai rai nga, manghkang gaw.